hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, mga tindahan na karinderya sa may Bicol Medical Center Road na mayong mayor's permit, pinapundo ang pag-operar kang City Treasurer's Office. Mga estudyante kan Macmariano Elementary School, day nagpahuri sa pagselebrar kang World Teachers Day. Decampment sa mga residentes sa apektado kang Bulkan Mayon, isinugo na. Kumplianyo ni Mr. Mario Villanueva kang Naga College Foundation tinawan kulor kan mga estudyante asin kan sa iyang pamilya. Dios marhay na aldaw. Ako si Antoinette Eduardo asin Uyan Bareta sa aldaw na ini. Mga stall owners na yaon sa lote kan Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur sa may Bicol Medical Center na nag-ooperar maski mayong mayor's permit hali sa City Hall. Sorpresang pinagbisita kan City Treasurer's Office as in legal office kanaga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Saro-sarong pinagpaskil ka mga personay kang City Treasurer's Office sa gabos na stall niya sa gilid kan tinampon na palawag sa Bicol Medical Center urog na si mga nakapwesto sa lote na pagsasadiri kang probinsya nin Camarines Sur ang sadit na tarpaulin na nagsasabing isinasara ang nasabi mga negosyo huli sa kakulangan nin mayor's permit para makapag-operate. Paliwanag ni City Treasurer Maricor Gayanilo kay puan igwaning kasuratan nin pagtugot hali sa Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur ang pag-okupar ka mga paratyenda sa nasabing lote. Ini para matawan man sindanin mayor's permit. Ang kawaran ka nasabing permit sa pagbalgar sa nag-i-existir na ordinansa kan lokal na gobyerno kang Naga. Basta igwa ng katong hinaangkat mi, pwede na sindan tawan. Nakakatinda-sinda ulit. Mayuman maginibo ang presidente kang Bicol Medical Center Vendors Association na si Ulysses Cristo kundi ang sunod dun sana ang kasuguan kan lokal na gobyerno kang Naga asin halato na mapirmahan ang sadang ipinadarang surat sa Kapitolyo Provincial na makapagtsyenda sa lote na pagrurugarin kaini. Tigalat po si itong ginagad mi na si hali sa Kapitolyo na ma-aproban. Tayo man lang to ang tigalagat kang City Hall. Sa kunyan, ano ang estado ba ito? Mayo, sa ngunyan, sarado muna. Taday pa man napipirma. Hindi pa. Pero may surata ka mo naman. Igwa na po. Sakaling igwang magparsa na magtsyenda sa mga isinarang stall. Confiscation po. Kaya nga ni, bigyan namin na nag-advance sa kami sabi para nakahirap man po. Sabi mi, di na magluto. Takan, nag-close na kami. Kaya lang nakiulay kay Mayor. Big extend. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagpapapundo sa pag-operar kan mga tindahan sa BMC Road na mayong mayor's permit sa lokal na gobyerno kanaga ang nagpuon sa reklamong ipinaabot subuot kan sarong concerned citizen sa manlain-lain ahensya kan gobyerno hasta magsurat ang ombudsman sa lokal na gobyerno kanaga mapadapit sa reklamo. Susog kay Attorney MacGyver Orbina, City Legal Officer kanaga, nagkapirang paabiso na ang ipinaabot kan syudad sa mga stall owners. Alagad mayo manin aksyon kun kaya ngunyan, ipinasara na ang mga tindahan sa nasabing lugar. Gigibuhan man subuot nin report kan syudad an sa indang ginibong ngunyan aldaw asin ipapaabot sa opisina kan ombudsman. Actually po may complaint po kaya si complaint was written by a certain concerned citizens. So dahil may bisto kung sisay iyan and si complaint po na ipadara sa manlain-lain po na ahensya kang gobyerno, local and national po. So ngunyan, of course, by way of due process po, nagpadara po ang City Government of Naga through the City Treasurer's Office ng mga notices of violation after ninda ma-confirm na may violation mananggad per the complaint filed. Ngunyan po, after kang notice, nagpadara po kita ng final notice of violation. Hanggang makaabot po kita sa notice of closure, mayo pa din pong compliance sa required na business permit. That is why po, yaw na po kita ngunyan naaldaw na ini sa punto kang pagpa-closure ng business, pagsarado ng mga businesses na nag-ooperate digdi na mayong business permit. Sa iba pang bareta, mayong nahihiling na problema si Police Senior Master Sergeant Toby Bongon, tagapagtaram Canaga City Police Office sa planong pagpagamit giraray nin silbato asin batuta sa mga bilog na kapulisan sa interong nasyon.
Para kay Police Senior Master Sergeant Bonggon, ang badil ang huring armas na pwedeng gamiton kan mga otoridad kung yaon na sa peligro ang sa indang buhay. Ang batuta ang magagamit subuot sa pagresponde kan mga pulis antes an sa indang armas na badil. Paggamit nin baton, nin batuta or nightstick ang apod kan iba, parte po yang kan performance kan duty kan mga pulis, bakulang pulis, in fact, maski nga ng ibang mga security officers aron kan tanod na nagjo-duty sa luwas, na they meet people, they meet different situations na kung saan aram tamang po baga na although ang pulis is armed, may badil kita, may issue kaming badil, pero ang paggamit ng badil is the last recourse na pwedeng gibuhon kan sarong pulis. Sa iba pang issue, dai na subuot magngalas ang publiko kung mahihiling nindaan pagbabago sa mga nakalatag na seguridad sa bilog na sentro Canaga, mientras na nagrarani ang campaign period para sa barangay asin sanggunian kabataan eleksyon. Sa presente, mayo pa man pagbabago sa bilang ka naaresto na nagbalgar sa Comelec gun ban, asin padagos na hababa ang bilang kan mga naaresto ngunyan na nagdadanay ang election period. Hasta ngunyan nahiling tamang po baga ang siyudad ning Naga, mayo kitang nanutaran ng mga insidente, mga violators na katakod ka ining pinapatupad kan Comelec ining Omnibus Election Code, lalo na sa gun ban. Sa pagbabalikan news break, mga nag-evakwar huli kan pag-alburuto kan Bulkan Mayon, pwede nang magpuruli. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga estudyante kan Mac Mariano Elementary School dai nagpahuri sa pagselebrar kan World Teachers Day. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Ngunya na tigsiselebrar ang World Teachers Day sa Roan Mac Mariano Elementary School sa nagkaigunan in special na programa para sa mga maestro asin maestra. Ini pinanginotan kan Supreme Elementary Learner Government o SELG kanasambit na eskwelahan. Sigun sa presidente kan SELG na si Vince Michael Verdejo, ang programa pinagibutanganing ma-appreciate kan mga estudyante an sa indang teachers. Para po ma-appreciate naman po ng mga students ang mga teachers po. Magkakaigwaman in mga special na intermission number na mahali sa mga manlain-lain na aki para mas maging maugmaan mga paratukdo. Anal daw na ini sarong maugmang kumpleanyo para kay Ma'am Ria Cruz, ninhuli sa simpleng sorpresa hali sa iyang mga estudyante. Chocolates talaga, cards, magayong pagparabasahon ng mga cards ninda, mga messages ninda sa muya, ayan. Sa 11 taon niya sa serbisyo, ang pagpadangat kan mga aki ang saro sa dain niya malilingawan. Saro siguro sa itong mga ang pagpadangat kay akong mga aki everyday, almost everyday iba-iba. Kaya siguro saro yan sa mga treasure me. And everyday mo day mo malilingawan until sindang magdakula talaga, magkaigwa sindang iba nindang mga trabaho. Talaga ang pagpadangat ninda namamati na until now. Dakula man ang pasasalamat kan mga estudyante kan Mac Mariano Elementary School sa saindang mga teachers. Happy Teachers Day sa mga lahat na teachers. Maraming salamat po sa iya. Tinulungan niya po kami mag-aral. Tapos, kung wala po siya dito, di po kami makakapag-aral dahil po sa kanila. Kaya marami pong salamat kay teacher. Thank you po sa pagturo sa amin. I love you po. Dain niya man gayong maisayod ang sa iyang gustong sabihon, mamamati mo na udok sa buot ang sa iyang pasasalamat. Anong gusto mong sabihin kay teacher? Teacher. Like, gusto mong pasalamatan? Like, teacher, salamat po. Salamat po, teacher. Nagpaabot man in minsay ang principal ka nasambit na eskwelahan na si Ma'am Raquel Papa para sa mga teachers. Ako po nag-greet sa gabos sa mga teachers na Happy Teachers Day. Ipadagos na po ang sa tuyang noble na pagserbisyo sa tuyang mga kaakian. Iyan po magiging legacy ta. Pag iyan nakabasa, makabilang ang sa tuyang mga kaakian, magiging legacy ta yan hanggang kita magurang. An sa tong mga maestro asin maestra ang naging dalan kun hain man kita ngunyan. Kaya sindaman sa tong habang buhay na pasasalamatan. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Mientras tanto, alauna nin hapon sa agang Sabado, magkakaigwanin programa ang lokal na gobyerno Kanaga sa City Hall grounds para sa mga paratukdo sa syudad. Digdi tatawan award ang mga maestra asin maestro na haloy nang nagtutukdo digdi sa Naga. Asin posibleng digdi man i-anunsyar ang mariresibing cost of living allowance kan mga paratukdo. Padagos sa mga bareta. Huli kan padagos na pagbaba kan aktibidad kan Bulkan Mayon basado sa monitoring kan FIVOX asin kan Albay Public Safety Emergency Management Office. Isinugo ni Albay Governor Edsel Greco Lagman sa mga alkalde na ipasunod na ang decampment alagad. Madepende man giraray ang gabus na desisyon kung papapuliun na ang mga nag-ebakwar sa kasuguan kan mga alkalde. Huli ka ini, tulos man nagpaluwas ng decampment order ang lokal na gobyerno kan Kamalig, partikularmente sa mga residentes na hali sa Barangay Tumpa, Suwa, asin Kirangay. Sa police report, sa laog nin sarong apartel sa syudad ni Naga na aresto ang suspect na 34 anyos na residente kang Zone 4 Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur matapos ang ginibong anti-drug buy-bust operation sa panginginot kan City Drug Enforcement Unit Canaga City Police Office asin kan Police Station No. 3 Kasubanggi. Nabakal sa suspect ang sarong sachet nin subuot shabu sa kantidad na 5,000 pesos asin pagkakakumpiskar nin 13 pidaso nin transparent plastic sachet na may pinagtutubudang shabu na may timbang na 5 gramo asin nagkakantidad na 34,000 pesos. Ang suspect nasa kustodiya ngunyan kan Police Station No. 3. Sa iba pang bareta,
Kompleanyo ni Mr. Mario Villanueva Canaga College Foundation, mas tinauan kolor kan mga estudyanteng nakisumaro sa paaginin manlain-lain na performance para magpaabot nin pag-omaw. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Ika-73rd birthday celebration ni President Mario C. Villanueva Canaga College Foundation, pinagselebrar niya na aldaw kaibanan ng sa iyang pamilya asin ang bilog na NCF community. Pinunan sa Santa Misa asin sinundan kan makukulay asin maugmang presentasyon. May nagbayli asin kanta na pinagbaralehan kan mga NCians, puon sa grade school, college student asin mga faculty. Dakula po sa salamat ni President Mario sa nakisumaro sa selebrasyon asin sa iyang padangat na pamilya asin buong komunidad. Katakod ka naging selebrasyon ngunyan kang birthday ni President Mario, ginibo man kan suod ma ang outreach program kung sa nagtaoning grocery asin tiger shirt sa mga parapadyak na pinanginotan kan mga empleyado kang NCF kaiba ang Vice President for Academic and Institutional Affairs na si Ma'am Tina Rose Castroverde. Dakula man na po sa salamat ni Armando Rodolfo sa tabang na itinao sa inda. Patunay ini na siya sarong ihemplo kan magayon na pamamalakaw kang institusyon asin handa pa man na maglingkod asin magtaong serbisyo para sa gabos. To all of you, thank you so much. But first and foremost, let's all thank God for this day that I will be celebrating my birthday tomorrow. Para sa One Media TV48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang bareta kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samoyang official YouTube channel as in Facebook page. One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.